lukurok o mangpilin nunungoi mokolni muktu ja eba mokolni mukti khikalaya goi tongma galak au khoroksa serai bo bini amano naitogoi bahai sim kabai tongkha phiaba bomano bafro nogo phaine hingai naisingjak phiaba boma khus gerei eba boma bwsani maya bai phaide phaine tabuk o mangpilin nungoi sung tibrasani so belaino kha tuijak abahai serai kului dogno khibiyoi biang thangka bini boma au lukurok tabuk belaino wan sugjak o mangplino nungoi phiaba narok bon naitong di o mangplino serai kamani eba bini bomana naitogoi kamani